Yo nunca creí en las mentiras que se tejen en las familias como telarañas invisibles. Hasta que el bofetón de mi madrastra resonó en la fiesta de mi padre como un trueno en pleno verano castellonense. Aquella noche. En la casa de la playa en Castellón de la Plana. Con el mar rugiendo de fondo como si supiera lo que iba a pasar. Ella me llamó perverso delante de todos. Y yo solo pude saborear la sangre en mi labio partido mientras Javier. Mi secreto. Me miraba desde el otro lado de la sala con ojos que gritaban traición. Pero lo peor no fue el golpe, fueron las cartas de mamá. Enterradas en el ático durante 15 años. Que esa misma noche me susurraron al oído que yo no era el monstruo que ella pintaba, sino el hijo que mamá siempre quiso que fuera. Libre de amar a quien el corazón dictara. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y vivo en esta ciudad costera donde el sol quema la piel como un recordatorio constante de que nada se esconde para siempre bajo el cielo de Valencia. Castellón no es Madrid ni Barcelona, aquí la gente se conoce de toda la vida. Las plazas como la del Real son testigos de cotilleos que viajan de boca en boca como el viento del Levante. Y las familias como la mía se aferran a tradiciones que ahogan más que protegen. Mi padre, Antonio, es un hombre de 55 años. Constructor de barcos en el puerto. Con manos callosas que huelen a brea y sal. Y un corazón que se rompió cuando mi madre, Elena, murió de cáncer hace 15 años. Yo tenía 13 entonces. Y desde ese día, él ha intentado reconstruir su mundo con cemento y silencio. Hasta que llegó Carmen. Mi madrastra. Con su sonrisa de porcelana y sus ojos que cortan como cuchillos afilados. Carmen no es mala del todo, es el producto de una España que aún arrastra cadenas invisibles. Una mujer de pueblo que se casó con mi padre por necesidad y por el miedo a quedarse sola en una casa vacía en Villarreal. Ella me quiere a su manera. Dice. Pero su amor viene con condiciones, que sea el hijo perfecto. El que estudie ingeniería en la Universitat Jaume. El que salga con chicas del barrio y no haga olas en el mar tranquilo de nuestra vida. Javier entró en mi mundo hace 3 años. En una noche de lluvia torrencial en la playa del Pinar. Cuando nos encontramos huyendo del agua bajo el mismo refugio improvisado de una palmera torcida. Él es periodista freelance. ¿De 30? Con rizos negros que se enredan con el viento y una risa que ilumina las tardes grises de invierno. Nuestros besos empezaron como un secreto robado. En los callejones detrás del mercado central. Donde el olor a naranjas maduras se mezclaba con el de nuestros cuerpos sudados. Pero Javier no es solo un amante, es el espejo en el que me veo entero. El que me obliga a cuestionar por qué me escondo. La vida en casa era un equilibrio precario. Como caminar por la orilla del Grao con las olas lamiendo los pies. Mi padre trabajaba turnos eternos. Regresando con el sol poniente y un agotamiento que lo hacía invisible. Carmen. En cambio, llenaba el espacio con su control, cenas donde me interrogaba sobre mis amigas. Visitas a la iglesia de Santa María donde rezaba por mi futuro bendito. Y miradas que se clavaban en mí cuando llegaba tarde. Oliendo a mar y a algo más que no podía nombrar. Yo tragaba saliva. Sonreía. Y me encerraba en mi habitación con vistas al Mediterráneo. Donde el azul infinito me prometía escapes que nunca tomaba. Javier y yo nos veíamos en su piso en el centro. Un ático desordenado lleno de libros y periódicos viejos. Donde el mundo se reducía a nuestras pieles y a las promesas susurradas en la oscuridad. Algún día se lo diremos. Me decía él. Trazando mapas invisibles en mi pecho con sus dedos. Yo asentía. Pero en el fondo sabía que en Castellón. Decirlo era como lanzar una piedra al mar, las ondas llegarían a la orilla. Y alguien las notaría. Aquella presión se acumulaba como arena en un reloj.
gota a gota erosionando mi alma. Recordaba las tardes con mamá. Antes de que el cáncer la consumiera como una llama devorando papel. Ella era pintora. Con manos manchadas de óleo y una risa que llenaba la casa como el aroma del pan recién horneado. Me contaba historias de amores prohibidos en la posguerra. De tíos lejanos que vivieron en las sombras por amar a hombres en una España de Franco que no perdonaba. El corazón no pregunta permiso. ¿Miguelito? Me decía. Mientras pintábamos atardeceres en lienzos improvisados. Pero después de su muerte. Esas palabras se convirtieron en ecos. Y Carmen las borró con su cruz y sus rosarios. Yo empecé a sentirme como un traidor en mi propia piel, en el trabajo como diseñador gráfico en una agencia local. Fingía interés en las colegas, en las reuniones familiares. Reía ante chistes sobre maricones que mi padre soltaba sin malicia. Solo por costumbre. Javier lo notaba. Y sus abrazos se volvían más apretados. Como si quisiera anclarme antes de que la marea me llevara. Las grietas empezaron a aparecer en detalles pequeños. Como el polvo que se acumula en las persianas. Una noche. Javier me regaló un collar de plata con una pequeña concha del Caribe. Símbolo de nuestra primera escapada a Peñíscola. Lo guardé en el cajón. Pero Carmen lo encontró mientras lavaba mi ropa. Esto es de una novia. ¿Verdad? ¿Por qué no me lo cuentas? Me dijo con esa voz melosa que esconde veneno. Mentí. Dije que era de un amigo. Pero sus ojos se entrecerraron como rendijas en una puerta cerrada. Al día siguiente. En la cena, mi padre mencionó casualmente una chica del puerto. Hija de un compañero. Y Carmen sonrió como si hubiera ganado una batalla. Yo comí en silencio. El pescado a la plancha sabiendo a ceniza. Mientras Javier me mandaba mensajes que vibraban en mi bolsillo como latidos ajenos. Te extraño. Ven esta noche. No fui, me quedé. Porque el miedo es un ancla más pesada que el amor. El darnos cuenta de que no podía seguir así fue como un amanecer lento y cruel. Empecé a buscar refugio en las cosas de mamá. Que mi padre había guardado en cajas polvorientas en el ático de la casa. Subía allí los fines de semana. Cuando todos salían. Y rebuscaba entre lienzos enrollados y diarios amarillentos. Encontré fotos suyas con una mujer. No mi padre. En una playa de los 60. Riendo con una intimidad que me heló la sangre. ¿Mamá había tenido su propio secreto? Pero no eran cartas, eran solo fragmentos. Javier me animaba, habla con tu padre. Él te quiere. Pero Antonio era un muro de silencio. Un hombre que había enterrado su duelo con trabajo y cerveza fría. Una vez. Ebrio en una verbena del barrio. Me abrazó y murmuró, sé fuerte. Hijo. Como tu madre quería. Fuerte. La palabra me quemaba. Porque mi fuerza se deshacía en las noches en que lloraba solo. Preguntándome si valía la pena ser yo en un mundo que me pedía ser otro. La Vic ACH se cocía a fuego lento. Como un guiso valenciano que hierve hasta que explota el vapor. Carmen empezó a invitar a amigas a casa. Chicas de la parroquia con sonrisas forzadas y preguntas sobre mi soltería. Miguel. Estás en la flor de la vida. No querrás acabar solo como. Bueno. Como algunos. El algunos colgaba en el aire como humo de cigarro. Y yo asentía. Cortando Pahamato Maquet con manos temblorosas. Mi padre notaba la tensión. Pero la atribuía a mi juventud rebelde.
Javier y yo nos distanciábamos, sus llamadas se volvían acusaciones veladas. ¿Cuándo vas a ser valiente? ¿Miguel? ¿O es que yo soy solo un pasatiempo? No lo era, él era mi salvavidas. Pero el mar de Castellón me ahogaba. Una tarde. En el Parque Ribalta. Bajo los plátanos que susurran secretos al viento. Le confesé mi pánico, si lo digo. Los pierdo a todos. Él me besó allí. A la vista de cualquiera. Y por un segundo el mundo se abrió como una ostra. Pero el silencio es un veneno que se filtra gota a gota. Empecé a beber más en las noches solitarias. Mirando el faro de Castellón parpadear como un ojo acusador. Sueños con mamá me visitaban, ella extendiendo la mano desde el mar. Susurrando, sé tú. Despertaba sudado. Con el corazón latiendo como tambores en una fiesta mayor. Carmen lo olía. Como una loba, me pilló una vez con el teléfono. Mensaje de Javier abierto, te amo. Venga ya. Cerró la puerta con un portazo que resonó en mis huesos. No me mientas. Miguel. Eres como tu madre, siempre escondiendo algo sucio. Sus palabras me cortaron. Porque en su mente. El amor como el mío era suciedad. Un pecado que manchaba el linaje. Yo me callé. Tragué el llanto. Y salí a correr por la playa del Zaranda. Donde las olas borraban mis huellas pero no mi rabia. La de Nenen llegaba a su límite. Como una tormenta que se acumula sobre el Peñagolosa. Yo me convertía en un fantasma en mi propia casa, comía poco. Dormía menos. Y mis diseños en el trabajo salían torcidos. Llenos de sombras que mi jefe atribuía a estrés juvenil. Javier se impacientaba, nuestras citas se volvían discusiones en voz baja en cafés del casco antiguo. Donde el aroma a café con leche no podía endulzar el amargor. ¿Elige? ¿Miguel o nosotros? ¿O esa jaula? Elegir. La palabra me paralizaba. Porque elegir significaba romper. Y romper en Castellón era como romper una ola, el eco llegaba a todos los rincones. Una noche. Solo en el ático. Encontré las cartas. Estaban en una caja de zapatos bajo una pila de cuadros. Dirigidas a mí con la letra curva de mamá, para Miguel. Cuando crezcas y el mundo te pese. Las abrí con manos temblorosas. Y las palabras saltaron como chispas, hijo mío. Si lees esto, es porque ya sabes quién eres. Yo lo supe siempre. Ama sin miedo. Como yo amé. Tu padre no entenderá al principio. Pero el amor verdadero no pide permiso. Aquellas líneas me destrozaron y me reconstruyeron en una sola noche. Mamá no solo sabía, me había dejado un mapa para salir del laberinto. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras leía sobre sus propios amores ocultos. Sobre cómo había elegido a mi padre por estabilidad, pero nunca dejó de anhelar la verdad. No seas como yo. Miguel. Sé libre. El peso de 15 años de silencio se evaporó. Dejando un vacío que dolía como una herida fresca. Guardé las cartas en mi chaqueta. Jurando que esa sería mi armadura. Pero el destino. Caprichoso como el levante. Tenía otros planes. El turning point llegó como un mazazo en la fiesta de cumpleaños de mi padre. El 15 de agosto. En la casa de verano en el Pinar. La villa bullía de vida, mesas cargadas de fideuá humeante. Botellas de vino de la tierra tintineando. Y risas que flotaban sobre el rumor del mar. Mi padre. Con su camisa blanca arremangada. Presidía la mesa como un rey cansado.
Rodeado de tíos, primos y vecinos del puerto. Javier había insistido en venir, es hora de mostrar la cara. Dijo. Y yo cedí. Con las cartas quemándome en el bolsillo como un talismán. Él llegó con una botella de cava y una sonrisa que iluminaba la terraza. Saludando a todos con esa facilidad suya que envidio. Carmen lo miró de reojo. Notando cómo sus ojos se demoraban en mí un segundo de más. La noche avanzaba entre brindis y bailes al ritmo de una guitarra que un primo rasgueaba. Yo bebía más de la cuenta. El alcohol aflojando las ataduras de mi lengua. En un momento de euforia, Javier y yo nos escabullimos a la cocina por un beso robado. Nuestras manos entrelazadas bajo el fregadero. Pero Carmen entró como una sombra, trayendo platos sucios. Nos vio. O eso creo, su rostro se endureció como el mármol de una tumba. ¿Qué hacéis aquí solos?, espetó. Y yo me separé, balbuceando excusas. Javier. Siempre valiente. Sonrió, solo charlando. Carmen. Cosas de amigos. Ella no compró la farsa. Minutos después. En la terraza. Ante todos. Me arrinconó contra la barandilla. Eres una vergüenza. Miguel. Como tu madre. Siempre con tus vicios. Perverso. Y su mano voló. El bofetón resonando como un disparo en la noche estival. El mundo se detuvo. Mi mejilla ardía. El sabor metálico de la sangre en la boca. Y los ojos de mi padre, vidriosos por el vino, se clavaron en mí con confusión. Los invitados murmuraron. Javier dio un paso adelante, pero yo lo detuve con una mirada. Dilo. Admite lo que eres, gritó Carmen, su voz quebrándose en histeria. El secreto explotó allí, crudo y desnudo bajo las estrellas de Castellón. Yo toqué mi rostro. No por dolor físico, sino por el abismo que se abría en mi pecho, traición. Alivio. Terror en una vorágine. Mi padre balbuceó, Carmen. ¿Basta? Pero era tarde. Me giré. Caminé hacia la oscuridad de la playa. Las cartas en mi bolsillo como un pulso ajeno. Javier me siguió. Su mano en mi hombro, un ancla en la tormenta. Caí de rodillas en la arena húmeda. Sollozos ahogados rompiendo el dique. Se acabó, murmuré. Y por primera vez lo creí. El dolor era un vacío inmenso. Un tete-a-tete con la nada donde mi familia se disolvía como humo. Pero en ese fondo, las palabras de mamá resonaban, sé libre. El silencio que siguió fue ensordecedor. Como el zumbido de las cigarras después de una tormenta. Me quedé allí. En la playa. Hasta que el alba tiñó el horizonte de rosa. Javier a mi lado sin palabras. Solo su presencia como un faro. Regresamos a la casa al amanecer, la fiesta había muerto. Platos abandonados y botellas volcadas, testigos mudos. Mi padre estaba en la cocina. Solo. Con una taza de café frío entre las manos. Sus ojos, enrojecidos, me buscaron, hijo. Es verdad. Asentí. La voz ronca, sí. Papá. Amo a Javier. Él se pasó la mano por la cara. Arrugas profundas como surcos en la tierra seca. Tu madre.
Ella siempre dijo que el amor era lo único que importaba. No era perdón. No aún, era un hilo frágil. Un puente sobre el abismo. Carmen se fue esa mañana, empaquetando su vida en maletas con labios apretados. No puedo vivir con esto, dijo. Y mi padre no la detuvo. En los días siguientes, Castellón se convirtió en un laberinto de miradas, en el mercado. Vecinas susurraban tras las frutas, en el trabajo. Colegas me daban palmadas en la espalda con falsa camaradería. Javier y yo nos mudamos a su piso. Un refugio donde el sol entraba a raudales por las ventanas. Y empezamos a tejer una vida sin sombras. Pero el clímax no fue el bofetón, fue esa noche. 2 semanas después. Cuando confronté a mi padre en su taller del puerto. El olor a madera y pintura me envolvió como un abrazo perdido. Papá. Mamá me dejó cartas. Ella lo sabía todo. Se las extendí. Temblando. Y él las leyó bajo la luz cruda de una bombilla. Lágrimas surcando su rostro curtido. Perdóname. Miguel. Fui un cobarde. No era un grito. No un drama de telenovela, era 2 hombres rompiendo cadenas en silencio. El mar de fondo como testigo eterno. La sanación vino a cuentagotas. Como la lluvia escasa del otoño en la plana. Mi padre empezó a visitarnos. Torpe al principio. Trayendo paamato maquet casero y preguntas sobre Javier que sonaban a esfuerzo hercúleo. Carmen se quedó en Villarreal. Sola en su casa de cruces y remordimientos, oí que vendió la alianza y se unió a un grupo de oración. Pero el precio de su negación era una soledad que devoraba. Yo. Por fin. Respiraba, caminaba con Javier de la mano por la Rambla Felipe II. Ignorando las miradas. Y pintaba de nuevo. Lienzos llenos de azules y rojos que mamá aprobaría. No era una victoria rutilante, era una paz ganada en las trincheras del alma. Donde el amor se forja en el fuego de la verdad. Hoy. Miro el mar desde el balcón. Con Javier durmiendo a mi lado y una carta de mamá abierta sobre la mesa. ¿Valió la pena el dolor? Me pregunto en las noches quietas. Y la respuesta llega con el viento, sí. Porque al final. El corazón no miente. Y en Castellón. Bajo este sol implacable. Ser yo es el único secreto que ya no guardo.